Hai, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Changsatai anga na·simangna Rummy Most Game-ko ra·bataijok ripengrang. Rummy Most Game da·oba gital dake update ong·taijok, bilongen namtaijok ne. Ga·aba ga·subatjok, kal·naba bilongen namjok. Aroba mijarangona bate dingaba dingtangbatjok, aroba tangka paisa lap giminrangko aro bonus man·giparangko withdraw ka·oba ta·raken trot dake mingna minit 2-ni gisepon naparijok ne ripengrang ne. Ia game-ko download ka·e kal·na sikenchim ong·ode description-o link donga, download ka·e kal·bo, bilongen altua ripengrang. Anga na·simangna da·alba kal·e mesokanggen bonus man·gipa tangkachi ne ripengrang ne. Bonus man·gipasa ne. Anga recharge-ba ka·ja, mamungba dakja ne. Bonus man·gipachi tangkachisa na·simangna kal·e mesokanggen, na·sima sakantian nikangna gita man·gen. Hai an·ching da·o joljol na·sima sakantian angni gameplay video-ko niangaibojokmo ripengrang. Ripengrang, na·simangna da·al pringni bakoba anga angni tangka man·arangko na·simangna mesokatna gita ba uiatna gita ra·baha. Da·al anga nibo 5000 ango tangka donga ne. Mijaloniming, da·alniming ian tangka mijalniming, da·alniming ne, ripengrang. Dakemingna plus ong·emingna 5000 ong·jok ne. Da·ode 5000-chi anga na·simangna bang·a bang·ja kal·e mesokanggen. Ja·mande anga withdraw ka·enokmo. Da·o anga bet ka·atgenok, skanggipa badechibak bet ka·atgen niangbo na·simang. Dragon chibak bet ka·atchenga anga, skanggipa changna. Dragon chibak bet ka·ate niengachim 600, ninamo lap ama lapja. Skanggipa bet ka·aton anga lapjok nibo ripengrang ne. Dragon chibak bet ka·ate roachim anga lapaijokmo, skanggipa. 600 bet ka·aton. Dakemingna ango 5570 ong·jok ne. 5570 ong·jok ango. Da·o anga tiger chibak bet ka·atenga, bikpil chubul dakemna da·alde tape kal·etenga ne, anga ne. Bikpil chubul dakemna tape kal·enga da·alde, 500 bet ka·atjok nibo. Hai. Aia, da·alde galamo. Da·alde galjok, gnigipa changnade galjok, mamung ong·ja. Anga lap giminkosa galangpilamo. Da·ode ma·tang ong·e dongpilongjok, 5000 dongkuenga ango. Niangbo ripengrang. Na·simangba ia game-ko kal·na sikenchim ong·ode description-niko check ka·bo, na·simang download ka·e kal·na gita man·gen ripengrang ne. Tangkade man·ade man·aia, man·ja indake ong·ja. Altua ne tangka man·ade ne ripengrang ne. Dakemingna 1800 bet ka·atenga dragon chibak. Laptaijok da·oba nibo. Anga laptaijok ne. Dragon chibak 1800 bet ka·ato anga laptaijok nibo ripengrang ne. Gimik game-ko kal·on altuade ong·ja ne ripengrang ne. Na·a neng·nade nanggen, mainoba na·a man·a dipet share ka·na nanggen, aro unbaksana, aro tangka nang·ni an·tangni tangkaba bon·chengna gita nanggen ne. An·tangni tangkaba bon·chengna gita nanggen, altuaride gimikkon man·ja an·chingmo. An·ching joton ka·na nanggen, aroba bon·chengna nanggen, ja·manosa galam lapamo. Da·alba galjok anga nibo. Tiger man·angskajok dragon chibak bet ka·atora mo. Mamung ong·ja anga tapatpilaigen. Tangkara ango lape dongkuenga mo. 6000 mancha dongkuenga ango tangka. 1000-de plus ong·e dongenga angora. Da·o anga tiger chibak 2400 tapate niengachim. 2400 tapate nienga, mairokom ong·gen. Nibo ripengrang, anga laptaijok nibo. Na·simang nikna gita man·ahabamo. Da·o nikemingna nibo, anga lapjokbamo. Dakemingna, da·ode anga kal·jawajok, lapjokmo. Dakemingna na·simangba ia game-ko kal·bo, description-o link donga. Na·simang ia poraina sikenchim ong·ode iarangko poraibo. Maidake tangka kamaina gita man·a, na·simang ia poraigenchim ong·ode altuen ma·sina gita man·gen, ripengrang. Dakpile namenga da·o dipate Rummy Most daily cashback-ba donga ne ripengrang ne. Dakpile altua, na·sima kal·na sikenchim ong·ode kal·bo ripengrang ne.